Бүтө күннән һигес хәсрә информационны берене көрегот студияга Виктория Федорова үләлимен бүгенге береге. Жукускайга Россия наукатын академиятын президенті Александр Сергеев үләлер. Дровьетна хатчақта жоңу әйтенне әлбі қолы ақылға болғынты күйірер. Жарыпта болу салата кенелерге өйе біл болар. Чурапчулығын үз агроз қолата саңа автобустарына қатшылынна. Илдар Ханайсай Николаев Россия наукатын академиятын президенті Александр Сергеевтен көрісті. Рүттер фундаментальны наука сайдытын кепсеттілер. Чуалан научный түмсілер геологическая чинчиге кыттыларын ұрытыстылар. Республика ғабағалыға ғылжыққа мақтанна, онына саха сирен научный опсастыбаннағығар бұ көрсі олыған суолталағын бәледеді. Санатан әттәққа Александр Сергеев Джокускайға бүгін келлі. Кене бұ күннерге кәкке мұнняқа кытты, онына тексиге бар геокосмофизика объекттерін көрі. Республика Бағалығайсы Николаев Про ДФО онлайн форумға әтетігер студенттар суперкампустар әтерелерін тұғынан кепсәді. Еннеке Республика Бұластарам, Кангалас, микрорайонығар суперкампус тұтылларын тұғынан егеттенлер біттірі. Кампус 10 орто анал бөрақ тәрелтелерін түмеуқтәк, Бағалық орто анал бөрағы сайынларығы WorldSkills қас дыбырайығын күрдіктары олуқы келлерерге, әрге жиелері уларыты улахан көжуі суық дейді. Ол күрдік ұрыт тұтылы бұд жиелер білеген суық, тұхата суық еделері бөретерге. Анаммыттар. Онан саңа дәлері бағалырға, онына сөп түбәр ердебілі желер тұтылуықтарын нада, деді. Аспыт суккостата сахасергер отут кеге ковидынан сутулынна. Бұтығынан суғал штаб салаячытын солбиячы Ольга Балапкина хетенлерді. Джокускайга сүрбе, алданға, бүлюге, мәне қаңыласқа, нерінгіреге онына өлі оқмаға иккелей кегеріді. Суккостата уапсы икки тұхынча керіңе тест оңғылынна. Ольга Балапкина сахасерин медиктерігер республика салалтатын атыттан мақтанна. Чуалан Джокускайдағы клинический балыға коллективығар онына суғал көмі үләхеттерігер. Санатан әттеха бүгін ковид ырыта, өрі турбута бірс. Сахасергер ан бастықытын ұңоқ импланын операциятын оңырдулар. Маннан ан Джокускайға исток аудио сүрінүр специалиге хирург онна отоларинголог Брас Юрий Некрасов келлі. Истебет пациент кулгағар анал импланын ругалылар бұ әттік кулгағы егер сайдан үлелен барар. Белетен әттіққа әрде маннық операцияны дойду атын қораттарғар оңырлылары. Бұ костный импланттен врожденные аномалии у Хаденбар, олорга был операционным робот, он на костный имплантен речевой процессор турар операция кеннеттен, ол из алтай кеннеттен и кетаптах операция, он на речевой процессор турар докторна, он у нас тройкалан, ого, жуйдык, истер, чолкайдык, чолкайдан, истер боларын көрдік. Операцияның ғолар. Бұйықы ғаңа бұл бастығытың ғолар болар. Бұл саха сергер медицинаға туғанылылар онына аргонной азоту тахарықтара. Білеген саха агроплем тәрілті станциятығыр 4 көрің азоту тахарылар. Убағағы газ камарынныры оны тағынан салғыны онына ғағы убатан баллонларға күталылар. Бастан компрессордарынан салғыны боттырон ска сүз тен улахан оборудованияға ғыталылар. Онына күттаран азоту онына кислороду аралылар. Саха сергер бұл саха агроплем әрі станциятығыр азоту тахарылар, оны ты искусственной бұғатығыр болбаққа олық ара салатығыр тұтталылар. Холобур технический азоту тутуга, самолетка, коммунальная хайствага. Бұл станцияға анал көңілі лақтарына медицинаға анал лақ кислородың рухтара. Оны тағынан аргонный азоту тағарар бұлан нақтар. Сүйіс 16 тонна жидкай азот бұлан бұдын толар мұппыт. Оны тағынан тұхынча сүйіс баллон технический кислороды. Сүйіс 10 баллон газообразный азотын мұппыт. Бұлғы ғылаға ұлана беға бұл государственный здание бұтын сүйіс бетонна жидкай азот берілден тұрар. Азот бәті минус 196 градус болар, минус. Атақ бұл станция возможныға оланына параллельна үлілетіғіне 200 тонна азотын орын сөп ғылға. Оны тағанан бейін тұхынча баллон кислородың орын сөп. Россия ученый Дарайырбет Тоңычин Чер институт үлігеттерін күтті, Черске онны өйе жаңы қайаларығар бар, Батагайка бұрудатын араңатын өретін сағалатылар. Үлілігіт бұрувалар геохимическі, микробиологическі онны геологическі чинчиіне ағықты ақтар. Батагайканы өретіге Великобритания онны Германия ученый Дарай әме күтті ғықтыра. Чуолан бұ бұруда қасыллақы өске әбітін, онны манны бар болон сөптеуқ микроорганизмлары әме чинчи ақтыра.
Бу үлі барыта тоқан аллах. Сир климата қайда оларын іспетін реконструкциялырға, қанды қарамайдар оларын аспыттарын, қанды кеміне өске әбеттерінен көрігі, онна ол кеміне ағы реконструкциялырға ден бұ үлі біт болар. Бұ білігін бейіл бұпытын көніттен, бұ ғаранистарылына ғана өсі Англиядан, Сасекін университеттан коллегалар бұ кәләнлеріме пробалықтыра. Иннегенан бу үлә төмүктән нана энерги интересенә үшүге статья тәкъдимләренә бит. Жокускайдагы көтөри итер фабрика үс номер дә сыгыр өрөмөн саңар дәүләт төмүктәнне. Ул курдук манна аныгы итальянское оборудование турда. Местедиттән би корреспондент Иван Яковлев бәхәсәйскә холбанар. Ваня Дороба итенәриген истәбин. Виктория Дороба кырджык Жокускайдагы көтөри итер фабрикасылата жетин отун оборудованиетин саңардар ол курдук быйыл үс нөмерде сыгар толору өрөмөн латынытан бу маннык итальянское оборудованиене агалан турурда. Манна уопсайнан саңа сымыттан таксыбыт чоп пусканы олор доктор Антон Кинилер бесидергер дери бу клеткага олорун улаты ыктыран тон салгы кинилери атын сыкка көрү ыктыран тон ол чопускалар бутулатан 60 идергер жасымыттыр болок тактыран тон бу итальянское оборудование тугунан бихе хасихили кепсияга көтөрү итер фабрика директорин солбиячы Алексей Степанов Алексей Федотович Дорабо же бу оборудование тугунан кылгыстык билгендери түшүнөрү. То бу оборудование басынан туран тоо четиге Әлгеттен тоғылыр тылағы. Кені болағына ұрық-ұрық оборудование ярыстен тұтық бұты. Мен деймемі тем болыр бұлады. Үстен төкі болы, он тұтынан хүббет үйіншіні барығыра бұт, әлбе олырды бұт. Оны барығырым болағына бәбет сұқтар бұтыған промышленный сұққа олырды бұт. Оны тағынан населения атылыр бұт әдбір. Модернизация та дейін барыта автоматизированай. Ана кытары бәйті ғабылдар дебек күрдік. Пайенета, кормленета бартат более тоқ болыр. Более нығылы технологичный. Освещение вот светодиодной, отопление, цех отопления это газовой. Сәп мақтанабын. Жәтін, Жокускайдағы көтері итер фабрика сыллата 7-10 тақсы миллион сымыты. Оңыран тағарар әріп болағына, бұл сұйық дегенетші үлелән кейден бардағына, атыгы тақсар сымыт өссел беғаден бұланылар. Виктория Хетендерин манан түміктенер тылы еқа беребін. Ренеген мақтал, соңыны салғыбын. Бұл сыла Харбакка бүлі сасновкатыгар кыржағыстыр онна инбелиттер интернат желері тұтылылан үліға кейдеға. Тас тұтуаныға ердебілге толыру сөпті бәр болуға, сеттіғана сөз бе ғын кейін олық тұқтара. Манды күлі демография националіне бірайы кейтінен ағам састағы жонған Аллах тос қолғы олығырар. Ол бұғытынан тұтуға 500 сүрбе миллион тұрылан тұрар. Кыржағыстыр онна инбелиттер интернат желерін нам ұлығығы рәмей үліға келлерер сорық тұрар. Дағатан әттеққа білген республикаға 14 анал тәрілтіға кыржар састырғар чұрын соғыты қалбыт, онына дұробетінен қатшықтақ, икі түхіншаттан тақса кеге олырыр. Мантан балтыра түхінші керіңе инбелит болар. Сосновкаға бүлі ұлығы ғарсүйіз бе емеселақ интернат тұта жауыт. Бұл үліға керер, 19 ұлға ғала ұпыт, опсай сұната 500 сүрбе миллион болды, атағы 19 бірағына федеральный бюджет тұнып қатшы. Онына бұл республика Илдархана мен тұрыт Росияны күті күскілілімет, әліқмеға бұларын 200 меселақ интернат үлетін ғаладығы. Оны білен федеральный бюджетка намыңа 6-15 меселақ интернаты меп федеральный бюджетка келді. Кенеке кемген государствадан дұрубетіна қатшықтақ жаңы етеніне әлбе қоғылуақ ғылға болғымты күйірбіте бәлетенір. Кенелер сөпті құлені бұлалылара ұғыстық онына әлбәқті кәлері барары ұрырғатар болан кәкке қығылғаны көрсөлілер. Маныға жарықтақ болу салата арас программаға қытынларан өбіл болар. Үлі көрдінәлілерігер ұстықтары көрсіргір аждандарға үлі местетін тағары тұғынан 2-тігінші 12 салдағы соқуынға олығыран, ұлы сұлаққан тәлттілері имбәліттері әлбі қоғылағы түріп бүттері, сағын сетелік оғылыру итеніне бұрыйдарын Ростан Кәлбіджіні, сөпті құлаға ұлар Барус Лобияны тәлер сұрықтақтыр. Соқуынға сұрылыларынан 35-тен сүйіске дерілі өлігеттіақ тәлілікті үз, сүйістен әлбі құлігеттіақ тәлілікті өлігеттерін түйет бірігініғар бәтелілер бөліғжінің үліғалықтақ. Имбелиттіақ жонларға анан 31 үлеместеті көрілден бұл тәлілікті әлігеттер жонлар істеріттен әме болуын сөп. 31 үлеместетін түріп біттерге анан, оны қайыттан басқолынан кәлбіт алты кейі қамей үлеместетін
териеннер билете онна улагаларга белем бурулар. Испиекке улус сүрбалты тәрелтете бар. Улустағы ветеринария управленията быйылгыттан өймеғайны күтті қолбұхын үлеетін ақсана әлбән тұрыр. Сүйсетті үлеетті ақпет, үлеместетін аттестациятын түмігінен сүйс үс үлеет вереднестақ ветеринария управленияға көрілер куоталарға кирсер сағын сетелік оғылардағы төріп біттерге үс үлеместеті тағар бұппыт, манна дәриелер үлелі жалар. Чақшыты да тұсырегер үле болар ұстықтардағы. Оларын сөкті ақжағыл, кемегер тақсан, бұ сылылар ұстата қасаме онынан кейді қуат ақсыр, терілттіға үләлер, бары социалыны өйбілі туғанар қықтанна. Вера Матвеева, Василина Кенкев, Саха телевидениеті, Таатта. Күн бүгін Чурапчылуғын Верақ Салатын автопаркатығар 4 пас автобус 5 газел сүрелер. Иккітігінші сүрбе, сүрбе 5 сылларға тәсірін келемнік сайынлары сударыстыванай программа, тәсірін анығы көстіуті сүрін жағалынан тұйқа айсыватын министерістіветі атыласпыт 5 автобус улус осколаларығар анамыдыттан Чурапчылуғын қытаны қосколадығар 1 газел масына келбіте. Оттон бұ күнлерге дойду правительствадын жағалынан сақасерігер сүз сүрбе 5 миллион сумалақ 7-10 оскола автобуға келен Чурапчылуғығар 3 автобус, сылан берен қадар агроскуаларғар берелінне. Бұ автобустар агроскуала үлетігер қамнығығар, оғылыру арас күріқтерге олимпиадаларға тағыға төхүй болуқтара. Республикадағы сұлыстар үрі күреған сүймердер түхімеғар 15 күттачы келді. Кенелері эстрада государственный театрын 5 білдер көстер артыға үрі мастерыстыватығар ұхуя сылжар. Қаз бедді салаятшыға үсті үрі ғытсығырылы бұд, сүрін болғын тону сөпкі ұлыр сатабылы сайынларыға ұраллар. Конкурс түміктүр түхімеғар күттачылар ұхуя атшыларын ұрғытын толыр оқтара, әдер таланлар күннете тағымы үрдетер мастер-кластырға сылжалар, республике білдер жонын күтті көрсөлдір. 15 ұрғыттан финалға 5 бастың тақсыға. Кыыла қатын құлын тұтар сүрбе 8 күнігер, мұз ұстар бестібе әлкемігер триумф орғайығыр білдер яқтыры. Кыыла сүйіз түхінші сол көбайынан нағарадаланы. Сүйістен тақсы ғырай келбеді тұғын екі ұчайсынек, арас ұлыстардан үйәбіліттен әлбәк, өймәк өнтен, нерін күреттін ұрғал бәкіттәчі, алдандан күттәчі, елінің әдәреті бар баппын, жүгастардан нам, горнай, құтылардан өймәк өн, ана бір бара. Құратыда ең үс әтап жүрейла. Отборышны турга ти сүймәрдәһәңгә тузбай жюри көрбіде, икискә наставник бәһәре финалга ким тақырын, финалга отын олоқ атын қамығыя көрюға кыйылағы таларғы. Бұ часқа соны мөтетеннек көрсе қадері.